Horas madihita saluhutna jumulu mahita martangyang. Dami di debatana sumurung sian saluhutna roha imana mangaramoti ati-ati doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Donga sah porsiaon hatan itu hatan aga beturpuk jamita minggu dihita di bagasa tikion tarsurak do di Job 12 ayat 10 125. Ta petihuk majo hatan itu puki di bagasa rohat tabe songonom madidok. Maddapot di ibana habisuhon dohot hagugun, di ibana do panuturion dohot panibangon. Idama ibana mangarup pakon, gabedang bedapot paulion. Ibana makurukon sada bawa, gabedang adong natuk paluahon. Idama ibana maniupi aik gabi marsik luhut nai. Ibana muse palukason gabi marbalik tanod di bain. Maddapot di ibana do hagugun dohot hapatason. Guru di ibana jolma nalilu dohot na mangaliluhon. Ibana manugihon akka panuturi hira tabat-taban jala maoto akka pamuhumi di bayan. Ibana makarhari uhum roha-roha ni akka raja jala di hohosor rate tugoting nasida. Ibana manugihon akka malim bayat tabat-taban jala ditinggak ko tutano halak na marhuaso. Ibana mangucak pamulungon sian halak na pirtahak jala dibuat panuturion sian halak na tua-tua. Ibana mangusehon haliaut tuaka raja, jala dipahodur hohos ni halak na bigu. Ibana papatarhon akka nabuni sian hahulumon, jala dibuat do tu hati uron linggoman ni hamatian. Ibana patibulhon akka bangso, jala diago muse. Ibana pararaton akka bangso, jala dipaudar muse. Ibana mangucak roha sian akka pertugi ni bangso di tanoon, jala dililuhon nasida di halongonan suada dalan. Jadi dadap nasida di hahulumun so marhatiuron. Jala rabat-rabat nasida di bayan songon halak na mabuk. Ima sahakna. Donga sa porsiaon sipata mulu dibigi adong dongan na natongom marsitaonon manang marukil. Pitor jalodo halak mangalului akka hakurangan ni dongan na marsitaononi. Madok ala ni dusana doi, ala ni jugulna doi, dohot akka komentar-komentar na negatif, na masalahon, na marsitaonon, manang na marukili. Gabi tudus masongon pepatah na madok, sudah jatuh di timpa tangga pula. Ngahacik dihilala na marsitaononi, ale tong dope ditabay buban, marhite akka komentar-komentar na negatif. Tudus tusido na nialaman ni si Job uju songgok parsahiton, manang si taonon manang parsorio dinguluna. Meragam do akka komen-komen negatif sian akka ale-alena. Diripu si Job piado laho paniakon pakilalaanna akka ale-alenai hape gabila manabebuban di pikiran na do. Do nga sa porsiaon yang go barita taringo ti si Jobon nunga jujur rata bigi alai ati pesongoni tong majo tapetihu muse. Di hati dakku bibil taido, iya si Job ima sahalak na mabir mida debata. Na daulat dohok na burjuroha, jala di padaw do rohana siya nakarumang ni hajahaton. Dungi mulo tapahobar parngulun ni si Jobon, tu sita-sita ni halak kita batak, ima hagabion hasangapon dohot tamoraon, tuktakas do jupang sita-sita na tului di ngulu ni si Job. Gabi do ibana di parenak konon, mamora do di arta, jelas sahalak nasangap do ibana sian saluhut humaliak kutana. Alai disadetiki mangiburu masibolis, mamereng hadaulaton dohot haburjuon ni si Job. Lungi didok sibolis ma tu debata. Namar pabuat do biar ni si Jobi. Tuk surah dibuat saluhut akka pasu-pasui sian ibana. Totu dak tagamo be si Job mabiar mida debata. Alai asau nang diripu sibolisi nasitong pamereng nai, di luas di batama si bulisi mengujuni si Job. Ninna ma tu si bulisi. Ida ma saha tu tangamu ma nasa na di ibana. Alai dang jadi dais tangamu anggo tu ibana sendiri. Tapat udus tu Job sada 10 sada 112. Mamuk kasiani sudah matutu arta ni si Job. Ya nakon na pe mati sudi toe muse songgok do parsahi tu pamatang ni si Job. Hona puru manang barah do si Job. Mulai siap palak ni pakna, rodi pak-pak nyuduna.
Marnida akka parsorioni gabi madau maripena. So ni akka si solhot dohot akka ali-alena sian si Job. Didok repenaido tu si Job. Setong dope marsi hoho roham di hadaulatomu burai madibata asamati ho. Ale ahama alus ni si Job tu repenai. Nenebana do mangalusi. Nunga ta jalo na tong disir dibata. Da jalot ta do dohok napait. So nabui teda di Job 2 ayat sia 110. Asing ni didok si Job dope sehali ditangyangna. Namar semara dua ruar siap butuhan di dainang. Jala mar semara dua mulak tusi. Jauh baru nama ngale hossa. Jauh baru muse nama buasa. Pinuji ma goarni jauh ba. Tungun nabui taja di Job sadek 20 sada. Artina tung di parhato pot si Job do babua saluhu na adong dinguluna tuk siap dibatado harorwana. Jala ape na masa dinguluna termasuk akka parsorioni tong do di parhato pot ibana babua sian pamotuan ni dibatado saluhu nei masa. Jadi nakpe songoni borak ni parsorion ni si Job tuk sotarela do ibana madabu tu padilian. Jala dang gabi madau ibana sian dibata. Asa tuk sitiruam matutu hadaulaton ni si Job namar Tuhani. Tuk toho masih Job sahala na daulat jala na burjuroha. Donga saha persiaon mernida parsorioni diuji akka ale-ale naima mangapuli si Job. Ale akka hata na pinaddo ni ale-ale nai dada gabi lam patuguh rohani si Job. Manang dada gabi menyemangati ngulu ni si Job. Alai gabi menabay bubad do. Ay akka hata na manguhumi do akka hata ni ali-ali nai. Dirajumi ali-ali nai do ia parsorion manang pardangolan ni si Jobi ala ni hajahaton do dosa ni si Job doi uban na masa. Ay mulu na daulat jalan atigor do si Job datung luason ni debatai masa di muluna. Di bayani ikut bertobat masih Job diduk rohani ali-ali nai. Songoni ma dipadok akka ale-ale ni si Job tu ibana. Asa dada nagabi palubakon pojok ni rohani si Job akka padohan ni ale-ale nai. Balik sa gabilang paduk dukod do di si taon ni si Job. Terus me songon ungkapan naking nama dok sudah jatuh ditimpa tangga pula. Lunga susah ngulu ni si Job di bait parsorioni ale tong dope disusai ima marhiti akka hata ni ale-ale nai. Alai unang diripu ali-ali nai nasitong akka napinadok nai dia lusi si Job ma akka hata ni ali-ali nai jala diba siyan alusima na jupak kita diturpukon. Donga sa porsiaon diturpukon dihatidakon si Job do pabua guru di debatado ngulu ni hita jolma jala dakka pikirak kita jolma dalan do sakap ni debata. Songoni nang saluhut akka natinok panepe sa guru tu pangatur ni debatado. Songon nagui naking kabigi di ayat 14 sa 15. Dungi akka habisuhon dohot haguguun nadong dingulu ni sasahalak do diakka na manguluhon isarana akka panuturi panguhum raja malim na tua-tua partogi termasuk hati bulun ni akka bangsope saluhu nai guru di debatado. Dangadong na buy mangatasi habisuhon dohot hagugun ni debata. Ido na buy tayo naking di ayat 10 sa 125. Jadi nakpe mangihuton habisuhon manang mangihuton pikiran hita jolma say akka na denggad do masa di ngulu ni akka na burju jala sebalikna say akka hasusaad do na masa di ngulu ni akka parjahat. Alay kenyataan na si pata ulo do suhar sian na pinikiran ni hita jolma di luas debata akka namasai. Jalaima na nidupan ni si Job. Yang gumangihuton habisuhon manang pikiran ni ali-ali nai dan mungkin ro akka parsorioni di ngulu ni si Job mulu na daulat jalan na berjuroha di bana. Alanima gabi dirajumi akka ali-ali nai do ia parsorion na masa di ngulu ni si Jobi uhum na siya debatadoi ala ni hajahaton do dosana. Nian nunga diuji si Job patorakkoni tu ali-ali nai babua dada ala ni dosana ubay songgok parsori ni dinguluna. Alay ala sakap ni debatado.
Alai nak pedang di patoram, tongdo tak terjalo rohani akka ali-alinai. Di bahenima diturpukon, di hati dakon si job do, taringot tu habisuhon, dohot hagugun ni debata, dohot taringot tu panuturion, dohot panibangyon ni debata, ima na di ay 10 nakani. Asa guru di debatado sa luhut akka natinok panay. Maksud ni panidangyoni, unang diripu akka ali-alinay, naong bisuk na sida, jalanaw sitong akka na pinandok nay. Alay marhite panidangyoni, ditugu-tugu na sida, asa marguru jala mga sahon habisuhon, dohot hagugun na siya debata. Ay sipata do, akka na daulat, jala na berjurohay, di luas debata mga dupi akka parsoran ni ngulu, laho papatarhon sa kap nauli ni debata. Do nga sa porsiyaon laos songoni do nang tuhita sudi. Ditugu-tugu turpukod do hita, asa say marguru ma tuhabisuhon dohot tuhagugun ni debata. Ala sipata, maoldo nakita mga tusyak kanamasa di ngulutta, songon pengalaman ni si Jopi. Mulu mangihuton na habisuhon manang pikiran ni Hajol Mauta, songon hukum tabur tuwaiman yan, naikon jalotta di nguluan. Mulu disuan nadenggan majolon na muse, manang sibalikna. Hape sipata, dada saya songoni na masa. Sipata buido tong suharni na songon hukum tabur tuai masa di ngulutta. Isarana, songon akan na korban kecelakaan lalu lintas. Patuh donian ibana tuak aturan ni lalu lintas. Dipakai do helimna. Mulupas lampu merah sodo ibana. HP nasupanagaman. Adong siap pudina ro kendaraan naremblong. Gebehona tobom maibana. Lapatan na marhite contoi asa unang mamitor pamura-murahu menyalahkan manang mengerajumi alani dosana do ubay masa akka parsorioni. Songot tuduhan nyaka ale-ale ni si Jopi. Alai naing memarguru jala mga sahon habisuhon dohot hagugun na siya debatahita laho mernida akka na masa di tonga-tonga ni nguluon. Bamulo disadari rupaning masa akka nasuhari di bagas ng uluna ala ni kesalahan na bahatok mabertobat. Manang muba. Alay mulo songon korban kecelakaan na king dorupaning na masa di bagas ng ulutay dada ala ni kesalahan na ubay gabi korban bisi marikot mga sahon habisuhon dohot hagugun na siya debata. Unang gabi madabu tupad dilian. Jala unang gabi masumurut nguluna siya Tuhani. Alay gabi margugo mga dopi at kaparsorion manang parukilon na masa di ngului. Jala gabi boton nama na adong do sakap na denggan na sinakapan ni debata marhite ak kaparsorion manang parukilon ni. Dibaheni say mga sahon jala marsigattung tutuhani mahita di na mga dopi ak karagam ni na masa di ngulut taon. Ay debata ibana do harorol ni gugu doho bisu. Allah adalah sumber kekuatan dan hikmah. Marhite na say mga sahon gugu doho bisuk nasihat Tuhani, jupang matong di siserek miroha, dang mura-murabe manguhumi ak kadongan na, hobar tupar binotohan na sabing, mulutongon mangadupi ak kaparsuran ni ngulu dongan nai. Dang mura-murabe tong madabu tupad dilian, uju masa ak kanasuhar di tonga-tonga ni nguluna. Jala gabi margugu ma ak kanaporsiyai, laho makamonakon ak kaparsuran ni ngulu, mulu say mga sahon Tuhani. Amen. Martangyang mahita. Muliate mali Tuhar di hatam na kubigi hami, parbisuki jala pargugui mahami tutu, laho mga tusya kasakap doho lo meneroham di bagasang ngulu nami marsada-sada. Marhite-hite, Jesus Kristus martangya kami. Amen.